Non malom uwe kimi atum aphan kapathunat kapaching thorji aphan pura a constituency tinalong Karbeng long autonomous council CM Dr. Tuliran mong hang hinpen mini stadium kimrang ponsi penangana uwe kimi atum kapathunat aning ke hang dolo lapen paprang dunlo Prikcha mahawarong kedo riso jangatum kapathunat kapaprang dunason thak si Thevang Sam rongpi hawara longta penangana uwe kimi atum kapathunat kapaprang dundolo La sojok Thevang Sam rongpi rong long kedo uwe kimi youth club atumpen penangana dim kapathu chapati dunsi ke hayanong isitami wando bonta kipathu le thekser sita kapathu hormulia ve pulote lata isi akisungdo la sonsi Thevang Sam rongpi rong long kedo uwe kimi youth club atumta jersey kachana move de da jok local MSc mate forest board chairman Richard Tokbi hin pensi jersey pen football kirap pajepondo Bangso jersey pen football ke damtang matijong ni phaing korat trokarni Thevang BJP local committee amai phu Roland terang lapen Kongchun bang Mongol singrong petum arideng pensi pajepondo BJYM duar bagori mondol youth dun mai phu relief son rong pi pen danglok kiklem ke damra perari sang hotum ta chitong dun Bangso hut Kongchun bang Mongol singrong pi kaning je tengke non ladak duar bagori constituency along sitami kapathunat kapaching thorji aphan Karbeng long autonomous council CM Dr. Tuliran mong hanga hinpen daithar long mini stadium lang silam pilo la sojok daithor hawar pendangano wekimi tum kapathunat chihung dundo lasi CM aphan churu re jokje anparta Thevang Sam rong pialong kedo uwekimi youth club atum aphan MSc Richard Tokbi hinpen kapatho hormu kerap kipit hekapot sitami alang lephan kurwang thulape kachuru pajur pondo pusi ninji pon News report Karbeng Long Live